Karbi longri longpat kachiraikomdunji aphan khei kesung keboi along karjapdun thip pen kachesongdun thekji, Hemprek kehang along kachesongdunji aphan pu mangponsi kedamtang arni Volongkom Aji along Inglong arat chingrum asong pu amahang pathekdet pen There niphai 12 arni Inglong arat kedo-an akhei kachinghon, longri kachinghon pu athepi an enponsi Diphu rongsopi Dimasa Club asaihem along mei ingniponlo. Lasonsi Inglong arat chingrum asong chunbang Sonsing Hanse pen kachephemphupon amei along alohi aman pen APHLC rat chari ameiphu J I Kathar, Rajesh Tisso, Rajen Timung lapen Inglong arat chingrum asong along klembangphu atum an chetongdun. Laso amei along kachesongdun atum aphan man kedo Karbi apoho pen APHLC ameiphu J I Kathar pen archopon. Inglong aso akhei atum anta matsi Inglong aso akhei aphan keraikom thekji ma pu matha pame pen APHLC arat chari asong atumsi Inglong aso akhei aphan keraikom thekji pu mathasi non MP kilik ahut APHLC mate All Party Hills Leaders Conference rat chari asong aphan vote pita pahai nangpo pusi APHLC rat chari asong ameiphu J I Kathar pen ningjepon. India government atum pen CAA pachunpondetlo. Lasi CAA pen Inglong aso akhei aphan isi kaphere meme dovekpo. Lasi APHLC mate All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum pen CAA aputhak khamkhe vekji puta pachiniponthu. Non ilitum APHLC atum keklembom. Non ningkan throksi soselo. Neli abang ningkan 24 lo keklem. La Sixth Schedule ateng ke paragraph 1, paragraph 20 ateng ke tribal area pu mati di. Constitution ateng pen, law ateng pen rat atum anta chini nangpo, ladak ke vote kepiji ta tribal atum aphan kelangji, keraiji, tribal atum alongle keraiji, tribal akhei keraiji pu aning kehang atum aphansi pinangpo pusi la Inglong arat kedo-an Karbi atum anta matha nangpo. Anke jongsi alanglitum matha-et ra, APHLC helo netum helo la Inglong arat alam ke kaningjever, la apotsi netum aphan nangpidun-etlo te lake netum haidetji athema Inglong arat si non mate ongmuchot lang kethan aling ta. Lapen hala thoi atu aso ta halatum je isi aphansi BJP aphansi pivetpo ba Congress aphan pivetpo pu kalidet ke halatum ta chethakjamji ke. Lapu halatum chethakjamji apot lake nelitum ka Inglong arat jongsi chethakjamjedetlo te lake nelitum haivekpo lake. Ilitum lo, nelitum pu kali, ilitum Inglong arat si haivekpo, anke ilitum chepejok unpo. Henopo abang alangli definition pitha. La, kopisi kahenopo pu ma la. BJP along poisa cho-endun chomchom ta keme pu ma. Mate cho-endundedet abang itum aphan poisa pen nangkepat kroikredet amat, Inglong arat atum aphan klempi averet, thanpi averet dong keme ma. Lale alangli paningje tha. Kalang lo, sir. Kalang lo. Lapen alangli ako isi kipu dothulo hedi. Pen latum ke lapu dharna dopo, sitame Karbi hijan aphansi chiputoret, la CM aphansi chiputoret pulo. Nangliphan lasonsi ne bok do apa? Lake CM ke keklem nangji abang lo ke di lake. Alangliphan pupe te, alo ason kaprek ke avelo. Alangliphan pupe te man ha mane, keduk hem, ave aphan pudam bare chokji ma. Election kehaihe abang aphan pu bare te chokji ma. Lake democracy ateng pen alangli helo. Alangli, CM is responsible, lahelo. La responsible amonit aphan pupe ma thangbak be election ta haihelang aphan pu bare ke lake democracy aron kalilo lake. News report, Karbi Anglong Live.